Nggih, Om Swastiastu. Katurang mangkin wénten iriki ring jagat Padang Lenyong, jagat Kuta Utara Canggu. Nggih, mangkin wénten pagelaran calonarang. Calonarang sané mamurda Kak Bus Rarung. Nah, pemain puniki wénten Désak, wénten Matang Gedé, tiang Matang Gedé puniki. Nah, ngiring saksikan mangkin pagelaran calonarang siki ring Padang Lenyong, jagat Canggu, Kuta Utara. Nah, kongres wénten taler nying puniki. Nah, pasti seru. Saksikan semeton. Inggihan kawéntenan calonarang. Nggih, napi nika calonarang? Calonarang kios lambang Déwa Bhinéda. Wénten iriki ring jagaté. Wénten irika wénten kawedar cerita tentang ilmu hitam yang disebut black magic kalau bahasa Inggris. Nah, yén ring bahasa Bali puniki wénten pangiwa kalawan panengen. Nah, lambang Déwa Bhinéda, jelé kalawan melah. Inggih, semeton saksikan. Niki boya ja sangkaning majum-majuman puniki boya napi wastané nyetokan ilmu. Niki wantah ngajegang seni budaya sané dahat ing sakral adiluhung. Iraga pamekas ring jagat Bali, mangda sida ngimati ajeg setata seni lan budaya. Calonarang pinaka panyomyang watekin buta kala buta kali sané pamekas sané wénten ring angga sarira manusa, mangda sida somya manadi déwa, kerta jagat. Rahayu. Katanan paragan Palungguh Ratu, angob titiang sané nénten wani nyamin pada. Iya, tonton, tonton, ya, tu ikanang sini aku. Ri sapa winyran sira moyong mémé dadi rum-rum sri Hyang Baskara. Singgih Ratu, ring sapawijilan Palungguh Ratu, sayuwakti, pramangkin sakadi rem-rem téjan Ida Sang Hyang Surya. Apa nimitan wiata samangkana? Yén dados titiang uning, napi sané mawinan? Sayuwakti Ratu, yén dados titiang uning, napi mawinan? Riwa sirama ya mémé, anyiwi kanang panugrahan sira Hyang Hyangin Betari Durga Déwi. Wiréh Ida sampun kapica panugrahan ring Hyang Hyang Ida Birawi. Birawi sayuwakti lho. Dika mawinan. Aji panyalonarangan rinlar sirama ya mémé. Hah? Aji panyalonarangan ané kagelaran Ida. Ah, Ida nglarang aji panyalonarangan, Rai. Bener. Natan ya manusa rinasa-nasa. Ya, sambat, gamah, memedi. Ya, tetan wani lumiat lawan sirama. Rai. Kénkén lo. Boya ja manusa. Bener. Sahananing jin, sétan, gamang, tan purun ring linggih Palungguh Iratu. Sayuwakti. Rep-rep sirep, samian ritatkala Iratu medal. Lho, lho. Singgih, singgih titiang Ratu. Sedanin, sedanin, sedanin sira boya mémé, sedanin. Nah, sugra singgih pakulun titiang Ratu Hyang Betari. Yadnarah titiang kawibawan Palungguh Cokor Hyang Betari. Minakadi sakadi muncukin gunung. Boya ja lali titiang matur, sakadi Sang Hyang Pasupati, mapalemahang Sang Giri Putri. Iya, to anu marikanang tungtungin giri. Mémé narawana pawadéh, Hyang Hyangin Pasupati mapalemahan Hyang Giri Putri. Inggih wantah sayuwakti. Mawibawa. Patut. Ya. Inggih titiang. Ya, ya lungguh marikanang telengin setra kada mayu kadi siapa sira boya mémé. Singgih Ratu, dahating kabinawa, yén nini gemayang titiang. Paragayan Palungguh Ratu tan pendah sakadi Sang Hyang Durga Birawi mapalemahan ring anggan Palungguh Ratu. Inan sakti, inan léak, inan aéng, sira purun, sira tan purun ring anggan Palungguh Ratu. Hyang Hyangin Durga Birawi sira boya mémé. Sayuwakti Ratu. Ayo, puingane kamuji. Boya ja titiang muji-muji Ratu, wantah sayuwakti. Sayuwakti Ratu, boya ja titiang muji-muji, wantah akadi sapunika pikanten antuk titiang Ratu. Enak ya te samangkana, mémé biporaya dadani. Wali-wali. Singgih, singgih titiang Ratu Hyang Betari. Aduh. Singgih titiang Ratu. Risada kala gargita tuas katinikanang sira boya mémé. Enak kawingking puinganika. Tuturi lampah mémé biporaya adat. Inggih, inggih titiang wantah sairing Ratu. Singgih Ratu, titiang wantah sairing Ratu. Apak, apak. Maring sedera. Ya dong, ambek kangen. Aji apa ibu kineran panukuran sira sinukun. Aji. Oh, kang sakya dibya. Ngakeni kanang ati. Saléwara. Singgih, singgih titiang Ratu. Singgih titiang Ratu. Yata nimitanian ri sahananing maurip marikanang jagat. Tan lepas dening mangaran rwa pineda. Inggih wantah sayuwakti. Sayuwakti Ratu. Yata pangiwa kelawaning panengen patut ada di gumi. Wénten né dua beneda driki ring jagaté. Ada ané panengen, ten kénten. Pamekas kayangan dalem. Ditu pinaka pralambang rwa pineda. Pralambang pangiwa kelawaning panengen ajeg di jagaté. Ring kayangan dalem wénten ané madan dua bineda. Pangiwa kén panengen pang nyai nawang lho. Singgih Ratu. Yata nimitanian ri sadakala mémé wus pawéh panugrahan lawan sira Hyang Hyang Betari, angambekaken ikanang aji pangiwa. Pang nyai nawang. Inggih titiang. Disubané mémé maan panugrahan olih Ida Hyang Betari Durga. Inggih sayuwakti. Risampuné Ida Hyang Betari polih panugrahan Ida Hyang Betari Durga. Wong jagaté apa ané ngranayang? Yén dados né titiang uning, wong jagaté sakadi sapunangkin, napi sané mawinan? Sing jada lén tuah parilaksanané manusa. Oh, ulah tingkah laku i manusa. Jagat ané madan Kali Sangara, jagat ané madan Kali Yuga. Jagat ané madan Kali Sangara, ané madan Kali Yuga, yén dados titiang uning napi nika? Makejang nak nguber arta prana, pipis arta prana ané kuasa di gumi. Oh, yén sing ada pipis, kalah iraga ulian pipis sané ngidang iraga maju. Tumawenang i manusa makejang di otak, di keneh yone nguber ané madan kasugihan. Engsap kapining déwa, engsap kapining Widi. Ulian pipis si manusa, engsap tekén ané madan widi-widi, engsap ané madan Sang Pitara. Nika mawinan. Tumawinan Hyang Betari Durga pinaka suamin Ida Hyang Siwa. Run ka jagat pada manadi Ida Hyang Kala Ludra. Kal mapidanda para panjak-panjak, kapidanda wi manusa ané sing inget kapining déwa. Nyén jaé ané sing inget tekén Hyang Widi, ané sing inget tekén déwa. Déwa. Patut Ida nadah pang nyai nawang. Wenang sang anglaraken kunang swadarmaning pangiwa mapidanda ya. Inggih wantah sayuwakti. Sawiréh pangiwa satmaka sing jada lén yén ariang mémé cara jani aparat hukum asing-asing nak ngrapelih, asing-asing nak lempas kapinengane madan sastra agama. Wenang sang pangiwa lakar mapidanda. Kéto nyén lo. Kéwala. Iya, tuli mingat pun sira walunada kaya mangkin. Kéwala paliwala. Singgih, singgih, titiang Ratu, Hyang Betari. Yén monto teh ben mémé, yadiastun nglarang ané madan pangiwa, swadarman pangiwa, nglarang mémé. Kéwala. Sing lepas masih anaké buka mémé ané madan kasangsaran panginawa. Dados matiosan darma wacana sakadi sapunapi. Napi, napi sané mawinan, Ratu? Kadang papa manas tapa ané ngranang sepet mémé sing ada lén. Ngelah mémé pianak ya cening Ayu Ratna Mangali, kénkén kadi rasa bagia mémé. Ia suba kajatu karma ditu ka jagat Kediri Raja. Madué Ida Oka asiki sampun marabian ring Kediri Raja. Tuan Ida bagia tawang Ida. Éling Ida ring anak. Okanipun. Ngenakia, menakia. Ané ngranang lantesang sakit ati, ané ngranang jengah mémé lamuning buka jani. Yén dados titiang uning, Ratu Hyang Betari. Napi sané mawinan sakadi sapamangkiné, sengsel sungsut sakadi sapamangkin nika ané tunas titiang. Kadi rasa tondén makeloné apapakan basé ya cening ngecap bagia ditu dadi rabi di jagat Kediri. Tondén rata bané nyejak natah Kediri tekén okanipun. Kénkén panyambat panjak-panjak ditu pang nyinawang. Yén dados titiang uning, sapunapi sambat sara panjak drika? Kecemuh kadalih pianak mémé nglarang ané madan Aji Ugig, Anesti, Anloh, Anaran jatuh. Duh, dong Déwa Ratu Luh. Okan Ida ané mautama, kesemut ané nglarang ané madan Aji Ugig, Aji Pangléan ané pagelaran Ida Luh. Panyambat sara panak, ngudiang Sang Prabu ngamit rabi pianak sakti, pianak bisa ngeliak. Méméné sakti bisa ngeliak, panakné pasti ke, pasti patuh. Jeg kapisuna Ida Anak nglarang Aji Ugig sing kéto. Bener. Cara nak ngorang, méméné bisa ngeliak, panakné pasti bisa ngeliak. Buina suba lantesang jani kawangsulang pianak mémé. Aduh, Rai. Jani suba kawangsul uliangé cara cicing berung okanipun. Kapait kabayang-bayang olih kia tabang dada Kediri Raja ané madan di Madri. Uliané Patih Madri, okanipun malih walianga marahi ring jagat Kediri. Rasa jengah herang sirama ya mémé. Yan natan sida wangwalesaken ikanang manas tapa ring ati. Ngaba dingeh ngié. Yén sing ngidang nyakitan ané madan Patih Madri, pocol Ida nglarang ané madan Aji Ugig pang nyinawang. Pinaka daweg titiang Ratu. Yén ningeh kadi sapunika, sampun napiang raris. Tan jengah héran pikayun Palungguh Ratu. Ya anak sampun kawangsul cara cicing berung. Sampun napi mangkin? Éling apa Palungguh Ratu? Iya, sengareng saturan sira. Waliyu. Waliyu. Iya, teka-teka kalangan nyanan sira walu dateng kaya langit. Waliyu. Wah. Aduh. Inggih titiang. Iya, cuma bener satepung pinarayuta nurada sisa karang saturan lawan sirama ya mémé. Mangké yatran sida. Sirama ya mémé angrukaken kanang jagat Kediri Raja. Percuma mémé angamakaken kanang Aji Ugig, Aji Pangiwa. Yén sing ngidang uga ané madan Kediri Raja, nirda nista Ida nglarang ané madan Aji Ugig, Aji Pangiwan. Pang sing percuma mémé kasinengah inan sakti, inan liak, anu dini di jagat Dirah Diraja. Sayuwakti. Sayuwakti, nénten percuma nyén Ratu dados Ratu léak di jagat Dirah. Jagat Dirah. Loh. Sing titiang. Nyai sisia sayang, Nyai sisia andel-andel mémé. Nyai suba baang mémé kawisésan budak sategal, baang mémé kawisésan cendra brak. Yata Surya Kencana pangarika. Menyai kénkén. Bakti lawan mémé apa tusing? Singgih Ratu, doh kapan titiang purun piwal titah ring anggan Palungguh Ratu? Titiang wantah séring, mangda titiang percuma nénten dados sisia utama driki ring jagat Dirah. Bah! Wadah! Yata nimitanyan ta samangkana jati-jati tuhu bakti kita lawan sira boya mémé. Mingkini dah. Mangké mémé ngutus panganika mapan tegak cangkah cumangkah ya keri ada bakti lawan pianak mémé Ratna Manggali. Nyai jani bang mémé tugas. Pang sing pocol nyinglah kesaktian. Ané madan Garuda. Budak setegal. Camber berak. Makejang suba kuasang né. Nyai jani utus mémé. Andak pajalan Nyai Madri. Singgih Ratu, sampunang sumanangsaya Ratu, banggiang titiang sareng makakalih ngarepngipun I Madri. Coba lagi. Sapunapi? Satondén mati ban Nyai. Iya, cicing I Madri, tepesan Nyai bani tangkil lawan sira mémé. Apa dingeh Nyai? Kénkén. Yén sing Nyai ngidang ngamatiang ané madan Patih Madri, da Nyai malih mawali mai ring jagat Dirah pang nyai nawang da. Jeg ngadéna nguliang kejang sabuk pangliakan Nyai né marep dikén mémé. Oh, uliang, uliang sabuk pangléak Nyai né. Yadiastun nyi ban meli, yadiastun nyi ban nyicil, yadiastun nyi ban nganggah. Éngkén sanggup nyi apa sing? Duh, kapan titiang purun tuna siaga nika, Ratu? Mangda nénten percuma titiang dados sisia utama riki. Iya, tumangkana gargita tuas gati nikanang sirama yang mémé, ngarenga kanang satua ratu. Iya, tinimitanian mangké pomo kita ngucuk kanang kayangan dalem. Mémé biparayang regep kanang kawisésan mari kanang wisma. Oh, mai raga jani kema ring kayangan dalem, ditu adang I Patih Madri pang sing maluin lo. Iya, tumangkana pebak. Mémé biparayang regep kanang kawisésan. Aji. Kanang pangewa. Ba dingeh nyi, Mbak. Jani iraga maan tugas. Polih tugas iraga. Oh. Jani mai iraga ring kayangan dalem. Ditu ya adang I Patih Madri. Pang sing maluin kema. Bener. Nah, yén kéto jalan tata bani banyak né. Yéning kéto jalan jani jua dab-daban. Ya berasa, ya berasa di banyak lo. biasa, tepuk tangan ring seka tabuh dumun. Méh, peteng didat gumai liu nak mawali né. Adi langah-langah tepuk dia. Salam rahayu semeton. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Méh ndok né Gus né. Masuk mani, Gus? Masuk. Minggu bin mani. Happy, Gus, jani jak ada calonarang, ada liak jak makacang. Yan mulih bin jak. Liak engkén gitu. Iya, makacang ada liak. Santai. Liak apa ada dini bin jak. Nyak negak dini, makejang liak asu nyanan. Siaga-siaga nyanan, Gus. Yan bani makecog uli dini né kalang. Ka dauhné, macet dauhné. Wéh, suksma titiang. Polih titiang galah aturang ayah riki ring jagat. Api adan niki, Gung? Jagat api adan niki, Gung? Padang Lénjong. Oh, Padang Lénjong. Wéh, antusias panyanggra riki astungkara. Kapica titiang galah indik pamargian calonarang koné adan jani tu. Kalau luung né déwék dini, maan ngatur ngayah ngiring semeton Banjar Padang Lénjong. Kéwala, saisin yadnya, saisin wali, saisin iburné, ngiring sareng-sareng rangkul, ngiring ngajegang seni lan budaya adané di jagat Bali. Tiang nunas tepuk tangan malih pisan. Yén sing ada sanggar, né madan api adan sanggar né Candra Buana. Ada né ngajegang seni, né utama. Ada né nglestariang né madan seni lan budaya tu. Alon-alon jelo lingsir makecog nggih, ampun. Péh, becik san nak lingsir sida mamargi tu ring rajang tu. Né tadi déwék ada dini nyeraka ngiring minakadi sapamargan dané Gusti Patih pinaka tabang wejang di jagat Kediri, pinaka Patih Madri tu. Tengujang déwék ngemel-mel padidian. Bleng, Bleng. Pesuang iban ci, Bleng. Oh. Engkén te ci wah wuh ci énggal pesuang iban ci. Nah, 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 jani. Ci mara san orang jak panitia énggal-énggal kéto, ha? Oh, gitu, nah. Ya. Pesuang iban ci, Bleng. Yi. Ada ci 16 pesu. Ongkon san pesu. Tu tukang kabel, dih ci siaga ci giana gambel ci jak 16 ci pesu. Oh. Oh. Bung pesu. Sing buung isin ci cekiarang né. Adah. Ya, ja nak sableng né jeg. Gedéng iban ci, Dék. Tu tukang gambel wayah-wayah ci. Bableng. Singgih Ratu Betara Pakulun titiang sinareng sami sané malingga-malinggih iriki Ratu Betara. Né iring-iring jero né boné. Jeg makejang mantra tawang ci boné. Berasa iban ci, Bleng. Ya, Ratu Betara kan sama ci, kéto bungut ci cupit. Sang Hyang Widi. Méméh. Aduh. Nah, ada usut. Ada usut, ada bungkung, eh. Ratu Betara sesuunan titiang sané malinggih iriki. Wéh, lima keren. Oh, tuh, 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 tuh. Asal macinyak maju mundur jeg mati aja seken gong. Di Tohpati meli ilih. Di Tohpati ci meli ilih. Di Songan ketemu ajak Luh Mongkég. Mah di Song ci ketemu ajak Luh Mongkég, artiné? Demen gati atin tiangé nepukin nak mabalih. Oh, demen ci nepuk semeton nak mabalih dini. Onyangan jegég-jegég. Ada jeg jegég-jegég tepuk ci, eh. Onyangan jegég-jegég. Né kén tepuk ci jegég? Tuh, jegég. Né kén? Tuh. Né kén né mabaju badeng tuh? Tuh. Baju badeng. Tuh. Baju putih. Sing, baju poléng tuh. Baju poléng. Tolih anak lima, tolih. Iya, ci jeg lap kemo liman ci, cang kemo tolih cang sok nénék makacok peningalan tuh. Eh, cai jeg kemo kan lakon ci madan ci ya. Jalan-jalan naik kereta. Oh, jalan-jalan sih naik kereta. Jangan lupa membeli buku. Mah, do cing sap beli buku artiné. Ai ibu-ibu yang janda. Ibu né janda. Oh. Oh, ibu né janda. Kan tepuk ci ibu janda. Apa mau menjadi pendampingku? Ci tepuk ci nak janda. Ci jak aé-aé ke nonyang nak merabian mai ci mabalih cai. Ci jak janda orang ci nak. Icang nak alergi nepukin nak janda. Oh, alergi ci ujang ci alergi. Oh, alergi makita nyulik kan. Hah, dasar alergi mula jeneng ci mula genit ci adané to. Genit sing. Engkén. Gatel. Aduh, patuh. Genit jak gatel lah. Atur bungut ci malu. Ring semeton nah, ada di Padang Lenyong. Di Banyuwangi meli sarimi. Rahajeng wengi semeton titiang sareng sami. Inggih titiang nunas ring Sanggar Taksu Buana Agung adané. Pas tuh. Oh, pas kan ya. Sanggar Taksu Buana Agung ring Padang Bronjong. Ah, Padang Bronjong. Lenyong. Padang Lenyong, Padang cai jak nganti-nganti adan ci nak. Padang Lenyong. Oh. Busan ngalih Padang Lenyong. Lenyong. Paling. Oh, paling ci. Eh, ditu lakon sok main rari menang kelod gitu. Apa main rari itu main lari? Bagang beguling. Oh, bagang beguling ci menang kelod. Oh, menang kelod, malah suba menang kelod, nepukin sang pantai. Oh, pantai tepuk ci pasih. Pantai. Oh, pantai pasih. Suba ndas kéto paling bin cang. Oh, bin ci paling. Bin cang aba Honda Mio. Tek, tek, tek. Oh, ngaba Honda Mio ci san. Oh. Oh, né Honda Mio né ketek-ketek dah beci. Oh. Men. Di, ya di Sanggar Krisna gitu, di Sanggar Krisna gitu. Dini bo genah Sanggar Krisna dauh néné, ci mara metelep tu itu bo genah né. Sut Sanggar Taksu Buana Agung tu. Taksu Buana Agung ayah mai. Oh, gitu. Oh, so, dané Krisna gitu. Oh. Oh, botes gitu ci kéngkén dah. Om Swastiastu. Tadi nengil. Om Swastiastu. Penabuh di jone sing ada nengok. Ci ujang. Ci ujang alih penabuh. Om Swastiastu. Swastiastu. Rahajengan wengi, Adah, rahajengan wengi, rajang wengi gitu nak bungut ci matur. Peteng to. Oh, petengé lu bungut ci kena gegung gitu. Rahajeng wengi semeton titiang garang tsunami. Ah, sareng sami. Cai nak bungut mailut teng kaya munyin ci mailut teng garang tsunami sareng sami. Ada unyu. Melah matur ring ajeng semeton di Padang Lenyong. Melek kajo cang, melek, biasa melek, bola melek kajo cang ngomong nah melek kajo. Om Swasti, semeton titiang sareng sami sané malingga-malinggih, benang istri, sané sampun rauh iriki ring Sanggar Taksu Buana Agung, Denpasar, Bali, Indonesia, Jakarta. Meh. Pang lengkap ya. Oh, nah, begitu. Titiang ngayah puniki saking joh. Uli joh, ci. Titiang, adan titiang, I Sableng. I Sableng adan ci. Saking Keramitan Tabanan Bangli. Wai. Titiang rauh mriki, ngaturang ayah ring Bangli, Ring Bangli. Ring Denpasar, Badung. Nah, nah, monto kan ninggal semangan ya, ninggal semangan, oh, tengil sut, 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 sut. Ci jani ci kal ngibur semeton, ibur malu. Bisa ci magending, magending cai nah. Magending apa? Adi jeg nengké, adi orin magending. Kengsut, bungkung cang kengsut. Ulian bungkung ci engsut misi meh, bungkung ci gedé ané. Nah. Meh, meh, Déwa Ratu. Meh, jeg cium ci bungkung ci. Bisa ci magending ring semetoné, ibur lu semetoné. Pang kan penghiburan ini. Ditu malu magending. Oh, oh, gending apa, Cang? Gending apa aja kena? Oh. Gending apa kagendingan? Hah? Gendingan apa? Cara jani ya. Apa tuh? Mbah Dukun. Mbah Dukun? Oh, ini gending aja alam tuh. Misi Tirto tuh. Oh. Mak Tirto malu. Oh, ci Mak Tirto, ci? Pak Jero Mangku di Josan Tirto. Lah, hanya ci Mak Tirto, Tirto lén ya, Mak, ci nya. Wow, bleng. Méméh banget sih. Tak monto kan cilek kejut. Nah, magending, magending. Ah, hibur semeton sawiréh jani lesu-lesu semeton jak hibur. Ada Mbah Dukun sedang ngobatin pasiennya. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Komat-kamit mulut Mbah Dukun baca mantra. Dengan segelas air putih pasien langsung disembuh. Kudang jaja ci ngamah san. Apa amah ci san to mara? Jag seleteng dini apa amah ci san to? Pisang rai ané magoréng to. Pisang rai magoréng, bungut. Pisang rai magoréng to. Engsut to dini ci engsut di matan cang. Ci ngujang ci nyimuh cang. Magending pesan kéngkén to magending to. To gending Mbah Dukun né alam to pang ci nawang. Oh. Ada nak gelem pasien to diubat dengan air putih, dengan segelas air putih langsung disembur. Tuh, buat disembur kasemprot, pang nyak seger. Oh, semprot ci, cang bisa gitu. Nah, nah coba. Nah, ci, ci jani. Ci magending cang, cang di. Potong, potong. Nah, sut sadén pun potong. Méh. Paénggal koné. Nah, nah, nah. Rahayu. Bén pidan cang nyimuh bungut ciné. Dos imuh cang. Adi sing nyimuh cang. Sing dadi nak nyimuh nak kelihat. Wih, lacur idup cang ngayah jak ci. Oplak ini emlit, nah, nopak ini emlit. Oh, ada lantas cai dini. Oh. Ikan tu, apa ci nepuk Gusti Patih, ci betagi, nepuk ci. Gusti. Dah, Ji. Tuh, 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 tuh. Dah, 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 Jil. Yang kuda suka nenek cek sing suit-suit si makan, makan no. Aduh, bading doto Jil jemak sableng kenyat gitu. Oh, sableng kenyat. Akhirnya titiang. Iya. Ganti ci jani ngorang to Jil sableng kenyat jenang ci. Iya, titiang. Blang? Titiang. Jenang ci ni sing suit-suit si makan jam kuda kadén suka nenek no. Tuh. Ya, lé jam, jam kuda kodé bené. Bo jam 11 lebih 10 menit. Beci jam 11 lebih. Ayo, titiang. Jam 11 10 menit. Ya. Tiang. Suci mau geradak rudo kena benci ingat-ingat lah. Yén sampun niki tiap wacana pasti Gusti Patih né. Oh, kena. Coba, Ci. Sayuwakti Gusti Patih mana? Gusti Tiang. Gusti Patih. Putih nyén. Patih Madri. Oh. Ya. Durus punapi kayun Palungguh Gusti, durus. Ya. Titiang. Pang mawibawa pemedalan kela. Supaya pagut nolong daku bulu mulcing lah tugas tetancap tancap nya. Sampun, sampun, rontek payung pagut. Nasi pirato. Eh, brengsek, Ci. Boleh. Kemudian ci ngapa bubuh pirato mai? Apa kadang ci gelawatangan? Pang lengkap sih gitu. Jenang ci né. Ci lelontek payung pagut té suba ci nancaban koné. Suba. Yén suba matur nak ci sampun atu gitu nak. Sampun atu gitu nak. Ah, pang gitu nak ci sampun atu gitu nak jenang ci blang. Iya. Doa ni mas apa poléng? Oh. Cai lah tugas tu pelitang-pelitang tu. Ané mabaju poléng mara nyak melitang. Eh, lengah. Ané masambut poléng tu, tek-tek keagungan gelah tu, tu ané pamawibawa, pemedalan gelah tawang ci blang. Oh, tek-tek agung kupul, kupul. Kupul dué dané cai nepak. Tek-tek agung ima munyi. Ais, bek mangku magending, ah. Tengil lah awak, eh. Oyong batis, ya, magending. Kemo, adem kemo, nak ngedum kalangan. Suaranyané manis mulu. Yén suba ritatkala masuara tek-tek agung jeg lén panikan suaran kukul jeg manis ngulangunin tu. Ngawé rena sami rengah. Yén jeg ningeh pinakan suaran tek-tek agung jeg pasti sami ngrauhin. Ané seduri apa? Banyak sami pada mebak ning bancingan. Ayo, durus, durus, Gusti. Kriya sika maha raha. Ya, aduh, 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 aduh. Suba kéné sapamedal dané Gusti, jeg krasa galang padang jagaté. Ayo, durus. Lan paksi dok kaluar mani aganti. Yang makejang sananing paksi, sananing duak, saling sanggutan, saling tangguran, dan ritatkala Ida Ratu Hyang Medal. Nyang sorohi kedis sing itu, Nyak. Benah tableng. Bangkiku mun ya acupa. Itu ya masih kedis celepuk. Diastun ya sing ngelah né madan goba luung milu masih ya ngegeh ngaragan. Celepuk milu ya. Celepuk milu. Burung kakak tua tu. Ngilang bungut cia, bunyi sekan-sekan né, sekan bungut cia. Ayo nggih, durus Gusti. Sinamian hari kanang merah. Né ben besik kedis merak, Bleng. Munyi sing ngelah milu ya masih ngedeng kampid ya cino baktiné sareng Gusti Patih cai. Kenako nyapu minakadi sapamargin Gusti Patih cai ya. Pang patuh masih ngadon ayah sing kéto, Nyak. Ya saja to, Bleng. Lan satawana angunggung. Né ben besik né madan sata siap, wana né madan alas. Pinaka ya siap alas madan keker. Ninih ngadan, idih nyamuk, munyiné ngonyih nong ibané. Keker, keker, keker. Pang baktin ya keker. Sing bakti kén Gusti sing gitu. Kongkang munyo agenturang. Oh, iya, iya. Bangki kukak, bangki kukik lawan ikang kangkung di pinggir jurang. Né masih cara jani ujan sing ada. Yang milu katak dongkang, pada ya girang lantas pecanda. Munyin sarwa apa kungkek-kungkek. Tuh ya bak. Saling sautin ya katak dongkang. Tuh heran atin sanget. Nah, ada isin heran nak mula baktin ya katak dongkang. Durus Gusti. Sinamian dari kandang. Paksi gending. Dong, Jil. Ah, iya, titiang, titiang, durus, durus, Gusti medal. Saya ke, saya ke, cai. Ayo durus. Patih Madri ngerangsul busana. Titiang, titiang, titiang. Ayo, cai. Ampun, sampun siaga. Cai jeg monto kan cilik kejut, Ci. Siap, kesiap luar biasa. Apa ning radang cing mah kesiap? Angop, cang. Oh, ulian ci angop. Angop luar biasa. Oh. Titiang. Deleng, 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 tuan, deleng. Inggih, deleng titiang mangkin. Ya, nami tak kita ring Indraloka. Kadi punapa, tuan, to? Ring Indraloka. Bener. Dan kemo beli. Ah? Dan kita kemo nyak. Yén ci sing dan kemo, malu nang ci kemo nah. Hei. Sing nyak. Maksud ci, eh? Pang nawang ci Indraloka. Yén dinar kamayang titiang Palungguh Gusti Patih, wantah sakadi Sang Hyang Indra, Palungguh Gusti. Sang Hyang Indra, gelah. Nggih. Bagus, gelah, Bang. Bagus. Ayo, kita puji-puji. Nggih. Nggih. Kéngkén kena cito. Pun. Dong. Inggih. Dong sing ngajum lah. Wah. Sing bang ngajum. Ayo, tak kita muji-muji nang jati nih. Dan? Baru gelah medal. Jakaken ban ci ngajum, jani ajum ci jang, ban bani ani ci. Jadi gitu sing lancar gaji, ya? Nggih. Blang. Titiang. Bagus, bagus. Bagus. Pang kéto mara sablang. Ya. Titiang. Simbah belum. Yang dados klejing-klejing Palungguh Gusti Menari. Adi klejing-klejing orang ci. Yang tukang soko pamolas ya. Ah. Bang, bapak ya kenyel ya. Bos wibawa, minab. Oh, wibawa. Gusti medal. Ah, ci nak mula ngajum nggih ci nyak. Jenang ci kenyar kenyir. Nggih. Ulian tiang senang ring ulian senang. Nggih. Ya, nak lihat di tengah jalan di kadinyen lah. Ring tengah jalan. Ah. Aduh, ya tengah don keladi nyen kali tu. Hei. Aduh. Tengah don keladi. Don keladi sih. Man. Dengan jeladi. Apa tu? Ring pantai. Oh, ring pasir dini. Oh, pasir. Kateh masuk bolong, eh. Bolong, pantai. Bolong. Bungut ci, waluya sekadi Sang Hyang Baruna kan Baruna. Inggih. Bagus. Bagus. Oke, itu cinya. Ayo, ati. Tegak iban cini. Nggih, titiang negak sampun. Blang. Titiang. Bangun. Sepan kok kotong ci bangun. Hei! Nah. Apa aja sih, Bay? Cang orang bangun, cang lain sih, Bay. Nah, apa alih ci orena ci bangun, gen? Ongkoan kone pang enggal, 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 Dek, enggal, Dek. Potong, Dek, potong, Dek. Nah, bangun, ci. Bangun, ngiring lah masalah. Yang di kene-kene sumpun Gusti Patih. Yang mekesiur buat parfum, eh. Parfum apa? Casablanca. Casablanca apa nih? Kena cici kali tegak, sing bisa. Oh, dia sing lupa kali tegak. Ah, itu sing tegak. Ini dia tegak. Benar. Blang. Baik, Ci. Jenang cini jak melincer di duren gelah, Ci. Ci ngiring jadi malu, Ci kisah kisi. Ibi nak di malu, Ci, kon ngiring. Aduh, sableng deh, Cik. Oh ya, Iban cini. Nggih, dulu. Nggih. Masakan. Ucul mama, pipi. Dadi ci negak, ci orin ngiring dane Gusti Patih, jadi ci negak di. Ada. Eh, Dewi Ria, ci, wé. Eh, tadi sih gitu. Jadi itu. Tolek-lek ci orin gelah dan cai ngiring, kemudian ci jeg negak, celkotong ci, ci, monto ci jeg aing ke, ci nunas jajasan. Uling tuni sing aja. Yah. Bajang jajan nak betelah. Benjok karo medalnya. Layah gak boci? Dé Wiryo, mulih Dé Wiryo. Oh, nah Wiryo, nah Wiryo, udah ci Lésér. Eh, biar besi. Ah, ini tiang punapi, punapi nak adin di kéné sableng ngiring adi tiang apa? Jak betapa cara kotong sini ni. Ampun, nak sableng ngiring tiang. Ah, jan do. Yang muladan, yang tapo. Engkén, ci. Punapi kayun Palungguh Gusti mangkin? Eh, punapi? Kita kata cicang. Ngiring, kal kijok kal jani. Kayun. Tiang. Swadarmaning ci mamarang kéké menane cai. Oh, engkén nah ci. Pantes ne ci matur, atur bungut cine. Ilang bungut. Eh, bungut cine benjo, atur ngido. Pang ido benjo masih bungut ne. Woi! Nih, nih, nasi ya. Mah, pinaka penikan ido wau atur bungut ci gitu. Sing ja kéto kayun gelah dong ci. Punapi kayun Palungguh? Nyap. Titiang. Pang matur ci. Goban ci ni majelék. Jelék. Apang bungut ci bibih ci ni manis. Manis. Pang ci matur kén gelah, pang ci makenyem manis. Pang makenyem manis ya. Alis ci ni. Alis titiang. Pang bisa kejit-jit. Antam. Antam. Awe. Né? Eh. Alis koné pang ngidang kejit kéngkén cara. Ya gitu, sing. Ya kan? Alis apa kejit? Tuh penikan dané Gusti marasan. Pelih tuh. Kéngkén. Alisnya kini-kini tuh. Gitu tuh. Lang. Kejit-kejit. Belin cine sing bisa ningal munyi. Mau belok. Cai maka rua dadi parekan. Matur ci. Dadi apa ci dini dadi parekan? Nawang ci artin parekan, apa artin parekané? Apa artiné parekan? Parekan ngeranang pang cai setata paek kapining gelah. Oh, pang nampak titiang. Bener. Pang Gusti. Inggih, inggih, Gusti Patih. Ada. Medal Palungguh. Apa kegerak akiban sini? Eh, brengsek. Yé. Yé. Sebak-sebak ci lagi pis. Ci nak oréné matur kan ci. Dija udeng cang. Tuh, beten, beten, beten. Cén. Oh, nepuk-nepuk sing. Duh, ci jeg cara layon sari nagih pis ci. Nugra titiang Gusti. Ri sapamedalangan Palungguh Gusti sané mangkin tunasan titiang. Menawi tes wénten tel sabah pawacana ring sikian titiang sareng sableng, durus tel sikian tiang sabah pawacana. Ingat ci belen ci matur. Pang kéto matur mara naké. Oh, cita. Dija, dija lah tamat. Ci ujang ngakon tamat apa matur cai jeg ngiling ban ci. Duweg nyak basa Bali. Aduh, masalah basa Bali tengil ban ci. Tapak sableng dingehang bawa semanira. Ada jani ci kelawan gelah nangkil bina Gusti Patih. Ada penikan dané jalan-jalan dingeh jani bleng. Medal enjing semawang jani. Medal Palungguh Gusti semeng sekadi mangkin, tapi wénten baos urusan Gusti. BBC ya. BBC buka. Nara lian. BBC buka. BBC ya. Ne baosang tingkah ngiring Ida Anak Agung. Ada semeng gelah buka jani medal. Ada gelah jani ngiring buka anak Ida Agung. Duh, gargita kayun dané Gusti Patih té nyén bleng. Duh. Di karang kepatihan nira magenah. Pang tawang nyak di karang kepatihan Ida melinggih sih kéto nyak. Nah, benah, benah, benah. Jagat Kediri, Ida Samata, Ida Sweca. Genah wit sakadi pepatih karang kepatihan sing ada lén tuah ring jagat Kediri ngiring minakadi pamargan Ida Sang Prabu. Tan patut sakadi nika. Benah kéto, Paman. Nggih, sayuwakti Gusti. Paman kenyat kalawan cai sableng. Nggih. Ada lantas. Lantas gelah dini dadi lantas tabeng dada. Kiwa tengen pamegasné dini di Karang Kapatéhan, di jagat Kediri Ratu. Sayuwakti Gusti Patih, ritatkala ngénter minakadi jagat riki ring jagat Kediri, sira nénten uning angan Palungguh Gusti pinaka tangan kiri, tangan kanan sida Sang Prabu Cina. Misi-misi lamun pamunyin. Kéto masih cai sampun. Inggih. Yadiastun gelah ngemasin palatra, nindihin gumi ané madan patut, gelah sing kal magiring setapak. Oh. Yén suba nak tohang kasatria, yén suba tohang nak wibawa, da ja kanti ngetohang pis jak akéh toh. Oh, nak ngabdi gumi pang ci nawang, Blang. Oh, gitu. Sakéwala ada masih jelék, né. Jelék kalawan melah, rwa bhinéda mula tuasina di pasah tawang Cina. Sayuwakti. Apa té mawinan buka kéto gelah? Mabaos kaping cai. Napi punika rwa bhinéda? Ada ya unduk. Panak léak ambilé kén Ida Sang Nata. Oh. Ya, wantah I Ratna Ngali. Dija ada unduk, Ida Sang Prabu ngambil né madan panak léak anggoné rabi, da né sungsut kayun dané Gusti Patih. Dek anéh. Panak léak juang. Léak. Hah? Kéto masih cai tahu. Tiang, tiang. Suba pastika méméné bisa ngeliak. Sayuwakti. Panakné dija lakon nincang ya sing. Mula kéto, asal ba nak ngelah waris pasti tuun. Méméné léak, panakné léak. Oh. Cucun léak. Pasti. Tawang ci. Punapi? Ya, paman gelah makarua, ajak gelah wangsulan kan kema ya ke jagat Diraja. Oh, paman cerako maka patih makarua, ida dané ngarang ngiring jeg uliang, ya, manggali kemu. Uliang. Panci nawang dija kadén ci uliang lah. Ring dija. Sing ja mulihné ditu kutang gelah ya di taman, suba kal tegul. Wih. Ya, I Ratna Manggali. Sing ja mulihné uliang ja di taman tegul panci nawang. Tegul mecangcang. Oh. Misi semangat. Itu semangatnya dong. Bang tawang kékét sakit ya walunataning dira. Panak léak, atur ngemai ke jagat Kediri lagi. Pang tawang ya. Kalau kéné, Blang, kéto masih kecil. Ayo, titiang. Pang sing kasepan jalan jani matulak wali ke jagat Kediri Raja. Yén nawang antek-antek walunataning dira, ya dadi mata-mata. Iya, iya, sekadi sapunika tel pangandikan kula Gusti. Durus satu boleh ya, lagi tan mamato titiang jadi ngiring. Sakéwala, sakéwala da ci tuna pariatna. Nénten purun titiang. Ingetang. Nggih. Tekap-tekap bol ciné. Wis, sampun 3 méter mesti kasa. Wih, ayo terus mamario. Durus Ratu mamarga tiang mangiring kalawan sablah. Iya. Lang. Dadi ada nak luluh dini di tengah jabung pulang. Dadi ada pawestri sareng kalih. Nah, tuh dua ratu. Ada nak luluh jak ada dua dini di tengah kene. Oh. No. Cedra, duh, ya, duh. Lang. Nggih. Ya. Titiang, titiang, Gusti. Ada di jaban pura. Sayuwakti. To bingin teka. Gedé. Pastika né kayangan dalem. Sayuwakti nini, niki sapa? Nang to tolih yanda to nak mara makutang. Wih. Ancak saja ninu anyar. Anyar, anyar nu. Yatna, yatna ci. Ah, inggih, titiang yatna, yatna. Nawang né nyén sing yai manusa. Oh, yakti niki. Nang tegarang cai matakon manuk apa? Tiang matakon. Bener. Oh, nika sableng pun foto. Ngujang, ngayah masetoking. Kalau orang beli masetoking, kalau orang beli masetoking. Ngayah napi masetoking? Masetoking apa sih? Stoking badeng to. Adi badeng melahan nyingain. Nika batisné masetoking. Apa tu, apa cerita? Apa tu cerita, Bang? Nyat. Yang. Stoking orang. Coba tiang. Ai. Jegég, jegég. Nyak cara bintang selem. Nyak bintang selem. Artis to. Bintang film. Oh, bintang film. Bintang film. Yang. Cingakin. Ah, nggih, tiang atas mangkin. Adéng-adéng, Ci. Nggih, sayuwakti tiang adéng-adéng. Yuksi, bani ba nyemak nang antuk tanah batisné. Ah, bani nyemak. Ah, bani nyemak. Oh. Ah, Ada nak luh-luh jak dua niki. Bani nyebak né. Bani. Ya. Eh. Lengeh dan. Adi tiang lengeh. Tuh batis cén ngantuk tanah orang ci. Adi bobok ci. Oh, karpét tuh. Eh, tanah nih kok. Cén tanah tuh kok ci. Karpét tuh. Karpét tuh tanah sing. Né karpétnya né. Karpét. Lengeh ci. Oh, karpét aja karpét. Bagian mana tanah? Karpét aja jejak sap mana. Hah? Oh. Kenapa? Ada nak lengeh? Jegég-jegég yo ngah. Kéné nak jegég-jegég dua rayu né nak beli. Ci mangarayun, ci mangarayun. Né uli di ano pasti né. Uli di Ketapang. Uli Ketapang. Né uli Gilimanuk. Gilimanuk. Né cara Pangpang. Né cara Celuluk. Baik. Oh, istri sareng rua. Nah, kéné nyén Luh, ajak dadua. Dados jero wénten iriki. Tadi ada Luh ajak dadua ada dini. Ring tengah latari di kayangan. Né gumi pedeng di tengah kayang di pura dalem ada nak luh-luh jegég. Apa kaé dini ngoyo? Sapa sira mangda titiang weruh. Dadi titiang nawang, nyén Luhné ajak dua dini ada di tengah pura peteng men sada kéné nyén Luh nyén. Durus nika yang ring titiang gelis-gelis tur maning sira arannya. Ninggalin, ninggalin, ninggalin orang pasti makhluk. Nyén adané dini ngoyong di tengah ini nih. Beda kena waktu tiang beli agung. Titiang nénten tios. Titiang makakalih wantah widadari. Widyodari. Nya, suba cara munyi tiang wau. Widyodari. Jani bakal gantiné kal pantayan makurenan ngelawan ya Widyodari. Sayuwakti Gusti Patih, sayuwakti. Karya nom. Marabian sareng dedari, pangus adung. Kok, Ci? Patut. Ani ben mesekan moglongan gigis. Moglong gigis. Beragan gigis. Patut. Ani moglongan jegég. Ada moglong cantik. Ani beragan masih jegég. Nggih. Kéwala sing misi jit. Dan lagi jit. Ah. Nah, tiang bang niko. Ah. Tenang sini. Beda kena waktu tiang beli agung. Mangda nénten tiang caoh-caoh nyan matur, sira sujatiné Beli Agung nika niki makatiga. Ya. Ya. Napi tetujon Beli Agung mriki? Jani kal gantiné kal nganten. Sayuwakti. Jak ben pidan malih, mungkin pun momenné mangkin. Adi jegég, adi sareng rua. Adi jegég, ajak dadua, adi jegég. Puniki wantah Patih Madri. Ah, tiang sing jadel lén wantah Patih Madri, kan? Rawuh mriki ngaturang sami. Jagaté nemu rahayu. Ya, tujuan beli mai nak ngatur ngayah ring Priang Ida. Adi, sangga jegég Déwa. Inggih beli. Beliné té sing jadel lén. Wantah tabeng wijang Kediri Rajané. Patih Madri mula beli, ada lantas beli tengahing latri dini di Kayangan Dalem. Beli ngaturang ayah, mangda madeg sih Ida Sang Hyang Pramakawi. Jagaté makejang rahayu to kéto adi. Rai, seperti pepatah mengatakan, pucuk cinta ulam tiba. Nah, ya, pasti bakalnya aneh. Pasti, selalu kéné. Pasti nyao, pasti nyao, ya, dua, pasti nyao, pasti. Oh, jegég, jegég. Ah, pasti nya. Ini jegég, ini bencong. Beli Agung, alon-alon dumun beli. Kéngkéné beli. Alon-alon dumun beli. Nah, ngalang, ya, ngalang, adi. Beli Agung, nawek titiang. Dikit-dikit doblang. Titiang, Gusti. Dija buin mangalih. Jak cara gula madu manis. Sayuwakti, sayuwakti. Baya titiang mamuncingi. Nah, Énggal-énggalang orang aji, beli jeg suba pesan ngajak anggané Déwa. Meliah pasebo. Nanging wénten tunas titiang. Apa katagih Déwa? Ada aja pinunas titiang sareng beli. Mangda beli tatas weruh. Pang beli nawang, bébétan kuping beli buka dua. Lho. Lah nyat, lah ninga, bleng, lah ninga. Masalah mah tagih sing Apa tagih Déwa? Do I Déwa nagih bulan bintang matanai talu jaran sing prasida ban beli. Kéwala I Déwa yén nagih arta brana, emas, pipis, berlian, mobil, kuda I Déwa nagih. Kalau liang beli ada di jagat Kediri Raja. Do nagih taluh semut kenda. Sané tunas titiang wantah siki. Ya. Lah, jak apa sih, I Déwa? Wah, apa sih, né marana lo jujur. Jak sing matre né, pas ayo waktu cewek cewek, cewek baik né. Sambu kupak telu tunas titiang. Nah, ada jangan lu. Ya bungkar ya marah iraga. Aliang sambu. Ada yang Oh, sambu itu lho. Adi sang aja gagi Déwa. Jak sambu tagih Déwa. Buin sada makupak telu. CGT, jak kudang trek I Déwa nagih sambu. Prasida beli aliang sambuknya. Nggih, titiang tukang nyes, antep tiang. Aliang sambu. Nunas nugra titiang Beli Agung. Monékeh Beli Agung bagus né. Dija rereh titiang ten polih teken sa. Sing ada koen payu nganten. Beli Agung tresna teken tiang, tiang tresna teken Beli Agung. Beli nang mula tresna kena alon-alon dumun beli. Buka raos beli, napi rereh titiang polih kenten. Nagih ta pesu tanah, nagih mo pesu mobil. Sinampura beli. Titiang boya ja cewek matre. Titiang nunas wantah asiki manten teken beli. Nah, cewek matre, cewek matre. Adi kewah ya orang. Kau sama kupat lu beli bisa ngenyes, pih. Ah, ngesen, ngesen. Pirang, pirang beli, alon-alon. Ritatkala titiang sareng beli makerep kamé. Sambu kupat telu punggelan Prabu Erlangga nyen anggon penjek-jek batis titiangé. Yé. Nih, Déwa Ratu. Gusti. Dadi rasa merirak matan titiang manggih demone nén sira niki Gusti Patih. Eh, sableng, sableng. Oyo awi ban cai malu. Patih Madri mamirengang. Eh! Nyai sing nyadolen wantah antek-antek walu natalin. Waké mula suba nawang nyai sing nyadolen wantah irarung ngajak ibu ya. Kéngkén. Punggalan Prabu Erlangga pura tagih nyai. Angon nyai penyekek ritatkala nyai masakap ngajak waké kéto. Acuing. Adéng-adéng malu nah. Eh, Patih Madri cai. Kéngkén. Dong ulang batan cai nepuk kejegég waké nah. Dong busan bungut cai nagih ngajak waké nganten kéto. Dong busan cai nepuk waké cara bidadari kéto. Adéng malu nah, adéng malu. Hai. Rarungku. Jangkah jumangkah saja, Nyai. Ayo, ada kita ke ujar. Wakéné Madri sing mundur senapak uling di arep cai. Jani kéngkén idup Nyai né. Lautang rarung. Eh, Rarung, yén suba Nyai né madan Rarung, do Nyai campah cumangkah tekén Gusti Patih waké nah. Mungkin kebiasaan. Eh, Patih Madri cai. Dok sesuak bungut cai nah. Jani lawan kaé. Hai. Cang bayu. Cang bayu. Cang merasa gedeg mesana. Nah. Nah, lawan dah, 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 dompet dia. Nah, nah, nah. Rarung. Suba karasa ban Nyai. Mara mundur Nyai suba menyelempok. Mirib ada kesaktian Nyai né buin sané mau kapok. Laut Nyai jaga ini kesaktian Nyai. Waké pada mula sing mundur serepang meja. Yes! Mara monto to taluh sumuh amah. Mirip ngelah kesaktian biyen usuang. Nyai masih itu. Usuang kesaktian nyai. Ujuh, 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 ujuh. Eh, lalu, Nyai. Pang telu sang ngecuhin. Pang sing nirton, Nyai, dini. Kelara, madan ajuké, sisia paling andel, Nyai, dari lekan orang. Pesuang bani dan Nyai Rempok, tadi aku aja tenaga, Nyai. Dini, waktu kau aja. Eh, Patih Madri sai. Monto waké ulung. Kadén suba sai waké kalah kéto. Kadén sai suba waké kalah kéto. Antos nah. Antos dadi apa ké pinadiné. Antos dadi. Rai. Dan tadi apa ya rarung jadi. Ya, ya, nun betul, Nyai. Eh, dek aku bisa sanya, Nyai. Waké mula sikal mundur setapak. Ya, dia setor waké ngepasé pelakon. Ini dari madapat tuh. Lautan. Adi apa, Nyai? Kusuak. Antos. Antos ini, Rai. Rai. Eh, ya, Rai. Titiang. Jangan takut. Eh. Nurut. Nih. Dados matur kalika rarung mangkin. Apa liak kalika, Cai? Hei! Nyai Rarung. Dong uda Nyai maduan krau-krau. Waké Madri mula sing kamundur setapak. Tan pariwang né. Pejah, pejah kita. Ora somong kana lanang pada singgih, Bu. Nah, enak-enak cendok kuwi sesan to Patih Madri. Antos, antos si Madri. Tan pariwang né waké nirdon ngematiang jelema pules. Bangun iki banjaine kalika. Sangsara manyit kala situ. Ya! Sira rarung natan wedi pati natan tresna jiwa. Mirip Déwa sing nanang rarung. Né bapa kesaktian ya rarung mau jadi jadi ngena. Hei! Nyai Rarung matemang kalika. Ayu ata kita jaga jumangka. Akéh ujar te kita. Waké Madri. Tan mundur setapak uling jaran kita. Ya, liuna munyi. Yén dening samangkana, mangké lanang. Centuk akena kana kawisayan. Oh, kenapa ingane kegigih kabeh ayu? Mongong kedontona kena. Tontona kena kawisayan sira nyilaro. ikanang batur ring galih kaluir kaya mangkin. Mung kéngkén retana. Retana sira Hyang Hyang Inturiga. Suksma urip sira Nyi Larung. Sakuweh kaikanang ancangan Betara Seksi. Ancangan kayangan kéné. Jin sétan memeti gamang anyo-anyo prasama liat. Mék! Mék! Mék, mék, mék. Oh, pareng kalawan sira Nyi Larung. Apan sira Nyi Larung beparaya. Ngerong sukaken ikanang Betari. Pakulun Sang Hyang Tiga Sakti. Sangang catur buana Sang Hyang Ananta Boga. Mapan rang-rang upana kurwaluya tabuan sira. Oh, pada mingkene aku ngerangsek. Ngerangsek ikanang Betari. Sayang kepala sama. Liok cenik makabihan. Utara, purwa, daksina, pascima, madya. Pada teka ingat ika. Oh, bareng kelawan sira Nyi Larung. Iya. lawan sira Hyang Hyanging Sinuhun Betari. Lamakane sida tumuju marikanang kantaka semusana. Mungkin tekakennya. Iya. Ambil, ambil. Rai. Jalan, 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 jalan. Nyén ya kadéné Irarung. Benar, sisya paling andal, pasti sisya paling sakti dini. Koloné Madri matiang koloné. Nyén ya kadéné. Rai. Kéngkén. Jadi jalan tangkilin Ida Hyang Betari. Napa sing ngal kasét tata bani banyainé. Nah. Lain tongos. Pinangin awak titiang Ratu Hyang Betari. Durus-durus Betari Ratu. Titiang sampun siaga natak ring pamedal Palungguh Ratu. Siguru. Iya, tuh karena suara sisian kulau-kulau. Iya, tuh karena ajak sira warna. Durus-durus Betari Ratu. Namanya Gemini, Gemini juga. Gemini. Aduh. Tiga titiang Ratu. Iya, ten ini paliwara kuwi ngene iki. Singgih, singgih titiang. Man, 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 kang kadiang punapa kita wani dateng para kadang kili kini lawan sira mémé. Apa-apa pejah sira iya cicing Madri. Lah, orang jani matur Nyai Hyang Betari. Pinangin awak titiang Ratu Hyang Betari. Titiang sampun sida ngematiang ipun I Madri. Nika mawinan titiang tangkil malih, malih sampun mangke. Sayuwakti. Madri sampun pejah, iya. Inggih sayuwakti. Inggih sayuwakti. Wah. Iya, tenan. Terus iki tatan para cupu. Ingane ke sisa sayang. Angamekaken ikanang kawisesan lawan sira mémé. Singgih Ratu sayuwakti. Kewala. Napi malih? Urung, urung masa suka gargita mimi kayu maki Yadiastun sampun pejah ya Madri. Apa dingeh nyai? Yadiastun di Patih Madri ba mati. Sing demen nén tawangi. Satonene sida mémé ngalesaken sakit atin mémé kapining Prabu Erlangga ketekanin banyak wong-wong Kediri maleja. Pang sing ngidang nén mademen Prabu Erlangga ngajak ditu semeton-semeton di Kediri sing suka ida nén lo. Lalu singgih titiang. Durung rasa kumandel mémé rikanang kawisesan mémé. Satonene mémé paweh panugrahan lawan sira Hyang Durga Bhairawi ikian ikanang kawisesan mautama. Tonden ida andel, satonden kapicoman panugrahan kén Hyang Bhairawi pangainawa. Singgih sayuwakti. Ya temangkana mangkenak atak watek para sisian mémé para saba. Wiparaya tuturi lampah sira mémé kekayangan Prajapati. Aminta sih para nugraha lawan sira Hyang Hyangin Betari. Nggih, yén kénten bebaos Hyang Betari, titiang ada ngawal aden-aden titiang mangkin. Iba Nyai Luh, kéngkénan, kéngkénan pajalan Nyainé Luh. Lautang, lautang Luh. Dab, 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 dabang, pesuang, pesuang iba Nyainé Luh. Nah, pang kéto, pang kéto suba Luh, pesuang, pesuang iba Nyainé. Nah, melahang iban Nyai ngalih tongos. Ba makejang sisian mémé teka. Sampun, niki ampun sisian-sisian Palungguh Cokor Hyang Betari. Bajang-bajang kejang. Inggih wantah sayuwakti. Iya. Sisian-sisian sirama ya mémé pada sambuh poigané. Eh, sisian-sisian mémé Nyai ajak makejang Luh. Lendok. Lendok. Kuyang waksi semua wai suwedana poinganika. Lenda lendi jaran guyang Nyai ajak makejang. Enak rengenaken ring sirama ya mémé lawan poinganika kaya mangké. Ah, dingehang, dingehang bek-bekan kuping Nyai makadadua jani Luh. Apa di pitadian? Mémé angutus poinganika biparaya parek tangkiling kéné. Apa sané mawinan? Mémé ngaokan Nyai buka onyangan mai. Riapan manas tapa merang sasipi apa sirama ya mémé kaya mangké. Apa dingeh Nyai? Ulian mémé sakit ati pang Nyai nawang. Yan tan sida mémé angrukaken kadang jagat dirah diraja. Mangké begini. Tuturi lampah sirama ya mémé pungul kakandang kayangan paraja patih. Aminta sih wara nugraha lawan sira Hyang Hyangin Betari. Kadiang apa poinganika? Tuturi lampah mémé apa parat? Kéngkén Nyai, nyak apa sing masaut-masaut dolas Nyai Luh? Iya, samangkana tuhu-tuhu poinganika sisia bakti lawan sinangkahan guru. Enak mangké atangi poinganika. Tuturi lampah sirama mémé merikana. Ngungsikang kayangan paraja patih. Nah, yén suba kéto, bangun-bangun laut Nyai Luh, kema Nyai madadap ka kayangan Prajapati Luh. Iya, tenimitanian ri lampah sira walunata kaya mangké. Kadi. Oh, lampah walunata. Kawingking, kawingking poinganika. Mai, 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 Nyai liak gundul di duri Nyai ngoyong. Yuh, nanak sisian mémé pada sama. Riapan mangké sampun parapta bali kadang kayangan Prajapati. Tunggal kena ikanang bayu sabda idep ngastawa, ngastiti, lawan sira Hyang Hyangin Durga Bhairawa. Melang-melang tegak iban nyainé. Mémé lakar ngregep. Iya, tri kalaning sira wanu dateng dirah. Iya, anu ngalakani kanang adnyana, anu ngalakani kanang payu sabda Ida. Ngastawa ikang ciriang yang Durga Bhairawa. Pakulun paduka yang yangin Betari. Iya te jaya te kewalu dateng dirah, dateng parkatang ilawan pakulun. Iya te anu rahat biparayu, satu ratu rahat bipraya awintesih lawan pakulun. Iya te enak tumudun. Tumudun, tumudun pakulun. Iwu surang pusat. Ratu Hyang Sakti. Hyang Betari. Siwang ujah-ujah. Oyukan. Kapus mati Ratu Hyang Hyang Betari. Siaksana miji. Cening, cening. Walunatu. Ong sembah dengan ratu. Pakulun Hyang Belawi. Siap. Aksi sembah pangabakti walunata lawaning Palungguh Paduka Hyang Betara. Iya, mabener, mabener. Jaya teki walunata dirah. Nurwana pawanih dateng parek atang kilawan pakulun. Kading apa tu kitu? Wancana nedunan Ratu Hyang Betari ring jagat Mercapada. Napi-napi pakéweh seni. Pakulun Paduka Hyang Betari. Napi mawasanayang walunata mangkin tangkil lawan pakulun Paduka. Riapan sakit manah minakadi kawéntenan titiang walunata. Riapan pianak titiang Ratna Manggali kakaning maraja pisuda marikadang jagat Kediri Raja, kadalih anglaraken tunangan juga kanestian Luh Anerang Janda. Yata kawangsulan kawaliang tan péndah waluya. Asubrek lawan ya kriana Patih Madri. Mangkin titiang tangkil aminta sih wara nugrahan pakulun lamakaning swaja ngicénin kawisésan mautamu sida titiang angruka di kanang jagat Kediri Raja lamakaning sida manadi paguyang. Sampunang, sampunang. Idéwa sumbayang sayu saking riantukan Idéwa. Terus sayang. Mangkin, mangkin dukisu. Angregrep cening. Yanuta puswadin cening. Santukan mimih jagi ngicén cening panugrahan kawisésan mahutamu sidi tan putanding ring jagat Mercapada niki. Siuh, iya tesamangkana sayaga mangke sira walunating. Oh, kenapa mangke begitu? Margi tetuas kadi di kandang sira walunata kaya mangke. Riapan sampun sih wara nugraha pakulun. Aminta kawisésan mautama Durga Murti, Durga Sungsang, ngebek marikanang pangiwan sira walunata kaya mangke. Uyaning sapunika mangkin mamargi cening. Para sisya Ratu sami ring dalem kayangan. Oh, tut, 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 pamargin walunata. Ngebuk bumi jagat iku. Oh, jaya, jaya, tuh kita ring yuda. Oh, yén amu kéto, Ratu Hyang. Mami di dalem kayangan. Iya. Sisian-sisian mémé pada sama. Ngandika sampun pawé panugrahan kawisésan mautama lawan sira Hyang Hyang Betari. Ida. Riapan pangandika ngalaraken kunang aji pangiwa, aji pangliakan. Kema Nyai jani ka setra bajangan, ditu léhang pangliakan jani. Apan pajangan. Tongos nyainé lakar ngrehang pangliakan. Kéwala pang sing ada ketara, pang sing ada nak intip arangan nyainé. Sing ngidang iban nyainé. Bangun! Bangun, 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 Nyai Luh. Wajib! Ia teri sampun prapta marikanang setara bebajangan. Om Durga Pangastawan. Iya. Om. Ah. Om. Nuju nyala. Armaning sang. Nyala, nyala, main kepekerjaan. Papan jani siba nyala sandi kalala. Iya, triluhan rupa. Urip akedya. Siap-siap aja nih, Bang Ene, lo. Mau urip laksana kalang saking. Jalan jadi ketek, lo. Ingat kata bersananya, lo. Madulurang sangat trepta. Ya, tuli sampun saudara. Madulurang sangat. Wala kena datu aksara. Aksara. Siap. Brahma. Riaksara mendengar menjadi kue aksara. Raja Durga. Aduh, mari kandang siwa. Ingetang raja. Ia tecampuhakena pinaka tumarané makalung benang. Nah, pakéto, pakéto suba, Luh. Gamah-gamah mbok nyainé, Luh. Tengkleng, tengkleng batis nyainé, Luh. Selep, selep panglayah nyai, Luh. Iya, iya, gitu. Ida nyuti rupa menadi kuluk pengin. Nyuti rupa ngandika menadi pitik pengin. Camara berag naran pengliakan. Hah? Yén ngidang yén dadi kuluk bengil, dadi pitik bengil, Nyai. Duh, dong Déwa Ratu, pangléakan cangre beras nyinadane lho. Sida anjuk kutunggal pengandika sampun utama kanang pangléakan, Dek. Nisubane ngenungan saja pangléakan, Nyai. Waringin sungsang gelar pangléakan. Ah, waringin sungsang yén adane lho. Muku tunggal menadi liak tunggal ada pawane. Ah, dadi léak sing mabuk, Nyai. Léak gundul yén adane. Ini asihan dening Déwa Betara. Ina baktianing watekin buta kala prasama. Yén nunas dening panugrahan ring Déwa Betara, buta kala yén pinunas nyaine. Ina, uri sampun nyuti rupa puyan iki. Umajeng marikanang désa para désa ikanang Kediri Raji. Campuhakena watekin rare makalung benang. Campuhakena watek wong-wong Kediri Raja prasama. Lamakane Kediri Raja menadi pukuyangan warang. Yén suba yén nyucap kawisésané. Sama nyai Kediri Raja, itu yén nyai newu. Sangsing nista, nista yén nglarang madan jalan dada kali banyak lo. Erlangga punganika. Antikakena. Antikakena siapa caya tiki walu dati. Loh. Tiga titik. Ya. Mapan sisian sirama ya mémé sampun prasami mawanyuti rupa. Mangké mémé paraya wanyuti rupa. Iya, Durga nyungsang, Durga Murti gelar sirama ya mémé kai mangké. Oh, kumawi genam Durga. Déwi pangastawan sira. Yata masuk marikanang sarira saking Siwa Déwara. Yata dimitanian Surya kembar netran kekalih. Yata dimitanian Srati kembar kanang siung kekalih. Lidah ku pagulur kadang sulit. Aciak. Ah! Énggal-énggal kéréng iban ci nyangkil, nangkil, nangkil ci. Ayo. Yo, kancangan. Oh, jalané. Ada rérén. Yo. Tuh, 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 tuh. Sing marasa pajalan cai suba ada di Karang Kepatihan. Jeg énggal, Mas. Jalan, jalan, jani tangkilang ngadané Gusti Patih, duaning arin, ya, apa dari arin, ya, Patih Madri suba kekasokan. Pang sida jani ngrejek né madan jagat Kediri, apa, Kediri Raja. Kediri Raja. Jalan, jalan, tangkilang. Tangkil, tangkil, tangkil. Mapi nawak titiang anggan palungguh Gusti. Titiang parekan Ratu, pinaka sableng kelawan kenyat prasida pedek tangkil. Durus-durus anggan palungguh Ratu medal, titiang sampun siaga. Iki nyanggra sapamedal palungguh Gusti Patih. Durus-durus Gusti Patih. Yang. Yang, yang, yang. Angan di Gusti Patih jagi ayat medal wibawa kadi rasa jagat. Maglebohan ben jagat sing kéto nya. Ya terup sirup ri surup sang ingan-inganing dewangkara. Hah? Kadi rasa rep sirep jagat dewangkara makejang taji bani nawang. Sing ada maklisian yang ngebesit, sing ada. Sing saja. Ya, ya, tiki sira ri karyana patih tas karo bakuna ya cetan karo wade. Ri suban dané jagi ayat medal, Ida pinaka patih tabang ojang Taskara Maguna ring jagat Kadiri to. Iya, iya, tiki riwa sang rangsukaken gatining kandang. Wah, wéda. Suba né madan suwa-suwut nang uncaran saha wéda makejang, suba Ida jani kalayat pamedal Ida gitu. Yo, to anu siapa ang ajap-ajap? Ang lauk-lauk, ang luang-luang, gatining kandang tri buana. Ah, inggih titiang, titiang Gusti Patih, parekan Palungguh Gusti Patih. Iya, iya, tiki pripraya. Riwa sang rangsukaken gatining kandang. Wah, busana. Ayo, Ati. Yo, tuku materi kandang pertiwi tala. Apa? Bayu teja wakasa kalintang terang kanda. Yén suba Ida suud ngrangsuk né madan busana suba puput, jeg kadi rasa makejer ring jagat. Magleduhan. Yo, tumijul. Ah, inggih, durus, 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 dengan Palungguh Ratu. Gusti medal titiang sampun siaga driki nyanggra. Gawa. Oh, dia 5015. Carakanku sayang, jantung, ilanku. Inggih titiang, titiang Gusti Patih. Yo, telah enak, telah, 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 telah. Inggih sampun, sampun titiang Gusti, sampun, sampun. Iya, tumeruan cening. Busanan pun sira tuanta yang tetanane. Yén cingak titiang ring busana nangan Palungguh Ratu, matiosan sayuwakti ring sapamedal Palungguh Gusti, bawa prabawa kabinawa sapamargan Palungguh. Oh, gegelung pun aku candi bentar. Yén alih di gelung waluya sakadi candi bentar gelung bawa. Ngerenyah. Ada nyaiin. Oh, sekar pucuk. Wariba. Mabunga pucuk bang pucuk rejuna masih. Saja. Ya to gegelang kana sarwa Gatotkaca. Ya. Yén alih ci di langsung lakanané I Gatotkaca, Waluya Gatotkaca malinggih ditu pacinawan. Oh, kakampuh sarwa gringsing ya cetana dadi. Sarwa gringsing sing kita nyati. Si Mas Manik kakampuh. Ringit pokoknya. Ya temuang apa pang apa dong sarwaning manik. Konyangan misi padong si manik. Saja. Kebiah-kebiah manik. Ya temuang bener kayu kayeng sojar pun. Sira carakaning ulun. Caraka. Titiang. Ya telah enak lo. Iya. Ya to amet kena merwantening windu cala wangkadiang siapa? Tuanta kayu. Dija punika ya. Windu cala. Windu cala to. Pakaian ane Gusti. Menawa kita kawruh. Ya to ingaran windu cala. Sing cinawang ne madan windu cala takon dane. Windu ingaran bunter panginawang. Oh, bunter. Satmaka catus pata ya tetan. Oh, di jagat catus pata, di perempatan agung. Yén ingar gamayang ring perempatan agung, ring catus pata, wantah sakadi Sang Hyang Catur Buana, Palungguh Gusti. Catur Buana. Iya. Déwanya siapa ya tingaran? Déwané catus pata punika. Wah. Yén cai ngorang Catur Buana, déwané catur muka gitu nah. Oh, catur muka. Wah. Sekarang nak cima matata logika mabasa. Hah? Iya Gusti hormat, iya Gusti Patih. Gelem timpal cide gelem. Ampun sableng niki, adin tiang mula sableng. Sableng. Oh, wus masuk kanan keluar kiri, sableng ampun. Mangkin carakanku sayang ya dengan iku. Ah, inggih titiang. Ya telah kena kawingking, kawingking. Ah, inggih titiang iring-iring dengan pelungguh Gusti. Puri sira tuanta kayu. Ah, inggih terus, terus Gusti Patih. Cuan. Ya, ya. Warga luwih Surya. Yén suba dané mawedah, kéngkén jeg adi Sang Hyang Surya. Jeg masinar. Oh, banyak. Cia. Aduh. Déwa Ratu, pahak kan Gusti Patih ada ciga joh. Nggih. Pahak kan Gusti Patih. Jongkok ngibani ini jongkok. Titiang. Ah, apa ci tadi parak banyak pahak ci. Sing dadi joh-joh. Oh. Titiang. Oh, ceduh, oh, ceduh, oh, ceduh. Durandoh, durandoh. Panca semawa, panca semawa. Duran semawa, duran semawa. Yo, telah enak terpuri sira lampah. Oh, iya, bener, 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 bener. Oh, jekulan, jekulan, jekulan. Jekulan, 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 jekulan. Wah. Nah, ci, ci. Ini mara parekan saya. Ci Ujang, Ci Ujang hormat di Gusti Patih. Siap, Ketua. Oh, siap. Kadang ci dagang siap Gusti Patih, ci. Ya, adalah kena. Oh, iya, siap, siap. Kadi rasa matiosan tata wedanan Palungguh Gusti Patih, rijeng sapamedalan Palungguh Gusti Patih sakadi mangkin. Caraka painggih titiang, titiang Gusti. Lakena karga, karga, kayu-kayu saja pun sira tuaca. Inggih. Carakanku makarwa yatingan. Inggih, titiang, titiang para ratu. Menawa wangkadiang para yata medek tangkil mruwanten ing karang kepatihan. Ada paman teka ajak dua nak ngujang, ada teka jani ke karang kepatihan, matur nak ci. Inggih, inggih, Gusti. Rauh titiang tangkil sareng kalih. Wantah Ngaturan indik jagat grubug arin Palungguh Gusti sampun kasor puniki. Caraka, menawa ana pakeweh yata tatan wade. Caraka. Titiang, titiang, titiang. Wijilang ikang agama, wijilang juga ikang sastra. Yata saluir maurip mruwantening mercapada. Yata ingaran pangiwa kelawaning. Ada né madan agama, ada né madan sastra, maurip, ada né madan wineja. Mapan yaya niki kasama-sama juga angrarakan pangiwa kelawaning panengen. Sakéwala. Inggih. Yata mabener angamegaken gatining ikanang rat. Bripraya angawé kerta gatining ikanang jagat. Yén suba rahayu né kel gaé, sinah ba jagat kel rahayu né kapanggih. Méh-méh cara jani raga ngaé grubug ulian apa né ba sangsaya masih keneh apa tuh? Aon, saya. Menawa cerakanku makarwa, siapa wani-wani angawé ruk gatining ikanang jagat yatingan. Nyén né bani-bani ngaé jagat rep né nyén bani ngaé nang. Pang sinawang sira purun. Yata rinasa-nasa sira walunata angamegaken sangkaning darma weci yata darma. Né suba ada jagat buku kéné to sing jodoh lén. Walah walunata né ngaé jagat Kediri kéné. Walunata wirah né ngaé jagat benyah grubug kéné. Sing jadol. Mapan sira walunata ing dirah angiwi dening panugrahan Hyang Hyanging Durga Birawi. Aji Calonarang, sabda pangleakan, anembahaken kita dening Brahma Kaya. Oh, né suba, walunata, ngelarane Dharma Dharma Weci, panyalonarangan. Pinaka nembah ya, Durga Murti, pang sinawang. Aja adané jelek-jelek. Seraka. Ayo, titiang. Mapan iya, iya, deki pinaka macan gading yata mruwantening Kediri Raja. Duh, yén nak sing nawang dadi Gusti Patih pinaka tabang bejang, pinaka macan gading di jagat. Macan gading ané sing ada bani. Iya, iya, deki pripraya. Abéla pati lawan pun sira panjak ing ulun para sama yatingan. Nah, yén suba kéné, né suba né alih anggon pemimpin, nyak béla pati kén panjak, nyak béla pati kén negara, sayuwakti Gusti Patih né utama. Cerakanku makarwa, caraka sayang. Ah, inggih, iya. Titiang, titiang. Mangkin yata lah enak, tut puri sira lampah ing ulun. Yata beli praya. Perang yuda yata lawan pun sira Walunaca. Ha, inggih. Yan sakadi titah angan Palungguh Gusti, titiang anggén Palungguh Gusti Patih. Titiang iring durus, durus atu marga titiang iring. Yata lah enak tet puri sira lampah. Ha, inggih titiang iring. Durus, durus memargi Palungguh Gusti, durus. Durus, durus memargi. Dados, dados pajangkal pamargan Palungguh Gusti. Déwa Ratu Agung. Seraka. Titiang. Titiang, titiang. Yata rinasa-nasa sampun napak maruantening catus pata yata ngalika. Né jeg sing ada lén jeg kadi rasa suba dekat asané. Énggal pamargi sing. Wah, coba bener. Mangkin yata tut puri selampahing ulun. Ngiring, ngiring, durus mamarga titiang ngiring mangkin. Durus atu marga. Durus. Punapi, punapi niki, punapi, Gusti Patih? Jraka. Titiang, titiang, titiang. Yo, telah enak, teleng-teleng kandang pusaka. Wisman pun sira Walunata yata ngaran. Nang mirip tolih ci wisman ya umah ya Walunata pang ci nawang, mirip tepuk ci suba. Anu taru kemar. Wih, ada punyan kayu gedé, punyan kemar. Kayu gedé, kemar. Anu sajeroning manusa kabéh yata maruantening wisman pun sira Walunata. Ya mirip onyang misi basang-basang lemo di peng umah. Selangket begantung basang-basang lemo. Anu suara kuak angabar-abar angibar-ngibar yata maruantening wisman pun sira Walunata. Mirip tolih ci mesti kuat, kabar, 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 kabar. Nyata. Yata mabener madurgama gatining kandang wisman pun sira Walunata. Yén suba kéné sinah ba paling sakti umah ya Walunata. Jraka. Iya. Mapan yaya tiki pinaka tabeng wijang maruantening Kediri Raja. Ayo, Wakti. Yaya tiki tan wenang amejaken wong matur. Oh. Nak satia sing dadi ngamantiang nak pules. Mangkin lah enak yata. Maseselah maruantening wisman pun sira Walunata. Ah, inggih, banggiang titiang maseselah dumun. Ritatkala pamargin ragan sampun matangi napi tan banggiang dumun. Yén ngidang ogar ya bangun nang. Pang kanti matangi. Oh. Mih. Gantos dumun. Ogar umahné I Walunata. Pang ya nyak bangun. Bener. Ajak dua ogar beli. Antos telu. Wih, nyah, nyah masih atin cang ogar umah ketus. Jani coba geloneng malu yo. Nggih, panggil dumun. Yo! Walunata yata ngaran. Walunata adannya ini. Menawa kita tan kawruh. Siapa napak maruantening ancak-ancak wismanta? Mirib Déwa sing nawang nyén suba neked dini di umah nyainé. Iya, iya, teki sira macan gading maruantening Kediri Raja, ya, tenan ode. Né suba macan gading ada di Kediri Raja, pang nyai nawang. Pang tawang inang sakti masih segitunya. Mungkin lah enak ya, tumedun, tumedun. Bangun, bangun, iban nyainé bangun, ningalin, nyai bangun, ningalin. Iya, iya, teki sira Walunata dateng ning kéné. Né, Gusti Patih kaé suba teka jani mai. Beri praya, angwalesaken parisolah pradingkah ketekaning pun sira. Wales jani sing kéto nyati kéto. Jani, jani panglawan sing kéto. Mula tingkahné jelék-jelék né pidan jani bakal bales. Yén tan singsal di kandang gegelaran to, ya iya niki tan wenang dateng ning kéné. Yén sing pelih pajalan cai nyainé, Gustin Patih kaé sing teka mai. Menawa angkadiang paran kéto. Men kéngkén, kéngkén, I Déwa, kéngkén. Jago. Titiang. Ya, itulah enak maseselah maruantening wisman pun sira Walunata. Ah, inggih, banggiang, tumun. Menawa dudu ata sira Walunata. Mirip bongol ya Walunata. Tingalin ya, tingalin. Nén. Waduh, Gusti Patih. Duh, Déwa Ratu. Sampun, sampun, sampun matangi, sampun matangi, sampun bangun, sampun bangun. Gerdah, gerdah. Olih sedek sira Sri Walunata Indra. Ritatkala Ida medal. Pakandikanang semadinira. Amupet payu permanan sira Gringsing. Kadi rasa remrem. Oh, jagat. Pedep, pedep aku pada geni sembrani. Jadi, oh, anu katonaken anu manusa midala. Dadi ada demo teka mai tepuk gelah. Ya, apa sapu wana kalbanda? Nyén teka déwa teka mai. Yén saja prapta sidi prawira ing anika. Nggih. Wenang teka kita merangke. Yén saja. Ora kaya. Déwa kesatria. Jani tepok sesani déwa. Yén déwa teka mai ke umah Walunata. Sreka, titiang. Ya atulah kenak amit tekene kanak pusakane. Niki pusaka ambil. Sreka, titiang. Titiang. Ya atulah kenak ikanak pusakane. Ampun, sampun, cingak pas tiang pas. Rai loro tungtung sawiji. Raina dua muncukné besik. Ang ong mang yata aksarane. Ang ong mang aksarane. Ong karo ngadeg yata mlingga-mlingga purwantaning tungtunging pusakane. Tuh, ksatria mau om karo ngadeg melinggih ditu. Mangkin yaya niki pusakane bri praya. Amecah sira Walunata. Sing ya wong né kang matiang Walunata. Ayo, alon-alon dengan pelungguh Gusti. Radia! Wena kita merangke-merangke mingkene. Cih. Len yukti prawira ing anika. Yén saja nangtang Walunata. Nangtang bayu puniki. Yén saya yukti. Yéh, Walunata ya ing anika. Yéh, Walunata ya, Déwa. Makin lakenak angamet jiwa Pramananda. Nah, jandi suba sing buang Nyai Déwa mati. Mati rasane. Durus, Gusti, durus. Oh, dia! Alon-alon! Hai, weh. Né mara. Menawa karasa tekitu. Mirip suba Déwa marasa. Gusti Patih kaé nepek angkah nyainé. Riana Patih Kediri Raja kalan kedateng. Gusti Patih Kediri Raja Déwa wé. Inganika maran macan gading sira Kediri Raja. Jeg macan gading orang iban Déwa teka mai. Satria inganika. Satria Déwa. Dija ja. Namun anu cidanta. Wadi apa kita? Cangkas tumangkas. Lok dadan sira Sri Walunata Indra. Tungujang Déwa mau debak tangkang Walunata apa pelih naé. Keris ya aku lep-lep paling pengasih. Keris kalau cang pulas tidak debak si tangkang. Iki kerana inganika. Kesatria utama. Oh, né orang iban Déwa kesatria né utama. Kudu inganika dateng mangkin. Jeg apa orang Déwa kesatria, jeg péncong Déwa teka mai. Iya. Mangkin lakenak bet-bet akena karena kali. Bek-bekan kuping nyainé jani bek-bekan. Iya, iya, niki mengaran. Sira macan gading merwan. wénten ing Kediri Raja. Pang tawang nyi jani nyén macan dadi Kediri Rajané pang tawang. Iya, iya, niki beri praya dateng ning kéné. Beri praya wang walesaken prisolah pritikah ketekaning pun sira. Ané jani teka cang mai ngwalesan indik rerehan cainé ané nyelekan jagat, ané menyahan jagat guminé dini. Yén tan singsal gegelaran yo, ya iya niki tan wenang yata dateng ning kéné, anuweg tadanmu sedang kamu aturu. Yan sing pelih, nyi suba ané ngaé guminé benyah, ané ngaé guminé uk. Wih, apa, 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 apa? Kéngkén, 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 to, kéngkén. Sira sing walu nata irah, ora sira ngawi gadang rong gadang jagat. Oh, walu nata ora déwa ngaé uwug di kanang jagat déwa. Bangké wenang inganika. Bau inganika jagat ing saya. Luwiré déwa bani nguliang pada jagat di déwa né suba ngranang becek pan gelah. Siapa Sri Walu Nata Dirah? Nyén kadén Sri Walu Nata Dirah? Wah, dia mati-mati wong tanpa dosa. Gusti, Gusti. Yén anu, wan bakti astiti maring sesuunan, dan bakti astiti maring kawitan. Ponang sira Sri Walu Nata Dirah. Né téh mawinan gelah bani ngamatiang nak sing ngelah pelih. Duaning ya sing inget tekén leluhur, sing inget ajak Widi. To né matiang gelah, gelah nyén kéto. Lamun sira. Ya anu Patih Kediri Raja. Yén saja Déwa Patih Kediri Raja. Bombang inganika. Marasa bombang. Lale inganika dateng mingkin. Jeg bani teka I Déwa nebak das buka gelah. Ori sedek muani anguru béda angoda. Sira wong ri pangasutan. Apa iku ngaran? Sira Patih Ksatria. Ah! Gusti, Gusti. Déwa, Tang, tang, tang. Ksatria apa to? Ya, Walu Nata ya sing ngaran. Walu Nata, Nyai Walu Nata. Ma bener kaya-kayang sojar puni ulun. Beneh cara munyiné déwa né. Mapan kasama-sama juga wang amekaken gatini kandang dharma weci kelawaning dharma satu. Suwiré ada né madan di jagaté, ada né madan rumineda, dharma weci kelawan dharma satu. Ya ada pedengan kelawaning pangiwa. Ada né kanan tekén kiri. Jelé kelawaning melah. Menawa ana manusa tan ruminget ketekaning agama, yata ketekaning Widi, ketekaning Sang Hyang Aji Sastra, yata tan wenang amejahaken. Yén mula saja anak sing taén ngelah kenging apa dan Betara, wenang I Déwa ngelah, kalau sing dadi kematian. Lah enak kita angawe kerta gati niki kandang jagat. Pang sida ja I Déwa ngaé masih jagat kerta, enak pelih géanang malu nggih pelih no matiang né. Mangkin ning kéné dah. Mangkin kéné dah jani. Yén kita sampun prapta mrawantening swarga loka. Yén suba déwa nyén teket di swarga. Nunas sakita pangelukatan asta muang nawa asta. Nunas itu nyén pangelukatan asta muang nawa. Wang kita tatas ring sajeroning manumadi atau mrawantening mercapada. Oh, pang sida déwa pesu win mani ka mekat win ka mercapada. Mangkin kang kadiang pada. Men kéngkén, kéngkén jani kéngkén. Patih Kediri Raja. Yéh, Déwa Patih Kediri Raja. Iku ikan ngalika. Mangkin lalah kéto. Kowe nak mati asah kusisan. Yén suba kéto keneh I Déwa, cangé mati asah, sing makirig, buku sing makirig. Jani kéné. Inggih. Pang cara matajén sing kéto. Inggih. Lan pasang taji pada baret. Oh. Yén ya aja ané madan mawisésa. Pang saja ya. Yan sakadi sapunika tel pangan. Lurus cetok anak. Mangkin, mangkin, mangkin. Gelisin, Gusti, gelisin. Oh. Ah. Sadia kita mapakan kita. Siapa kata itu? Sira semua ada. Wanawa manusa wisésa. Brahmana sudra. Buta bukti. Nawa raksasa. Raksasa. Doéna kita mangké. Tontonaken kawisésan sira Sri Walu Natenggira. Wipraya ngrangsuk punang kawisésan. Ngrangsuk punang aju. Wong ngatak sumatakin. Sisianing ulun prasama. Oroke, oroke, oroke kita mangké. Wong mangkin demit sétan. Lihat, lihat sekarang. Tulung-tulung mangkin sira. Sri Walu Natenggira. Nut lampah kedayan sira Sri Walu Natenggira. Wipraya mawi rug ikang jagat rai Kediri Raja. Lamakan paguyang-guyang jagat Kediri Raja. Eh, laksana. Mangké ngrangsuk kenang punang busan. Rem, rem. Dadi katon remrem ikang triloka. Ori sedek sira aku ngrangsuk. Oh, nyerep aku maring akasa. Waduh. Awung suwataken duwata. Wong gelem. Aku sing sing. Wih. Ore wong netrane. Metu surya geni. Ri lidahne bulan metu geni. Sang Hyang Rudra geni mukti. Sang Hyang Candi Sakya. Sang Hyang Candi Sakti. Pangadeg maring tangan. Wonten adya. Aku Surya Chandra. Madok-dok aku di jalan. Makedok-kedok aku kadi sembrong. Terus mangkana apa sira? Wong mesat aku maring luhur puncak gunung aji. Oh, bisa semua sira yang yang. Lawan Widyadara, Widyadari. Wih. Waduh. Aku ring marga tiga. Lemah dening aku suwateki. Kalau betul cari makan ya. Oh, aku ngatur désa. Wong langsung aku pulang Durga Pujari. Wong itu sih warung graha. Ri Paduka Hyang Betara Bali. Aku maring purwa. Dadi metu metembahan sira buta kalong. Langsung ketulungan aku sira yang Betara Suara. Dayungan Sujata Bajra. Sang Aksaranta. Pasurupan Himarta. Dadi katon metu aku. Ya, aku Panglima. Pangaran aku Ilende. Bukan kehidupan. Boy, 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 lihat. Merake, merake kita mingkene. Mai tulung-tulung sira ini. Hei. Oruja. Aku maring daksina. Wah, dia dapat pemekemahan aku lihat, Bang. Mau obar-obar geni, Bang dateng maring daksina. Om ijil maring Setra Agung Mawisesa. Aklap-klap riken Setra Rari. Nista dama kita lihat makabeh. Langsung ketemu gerakna sira yang Betara Brahma. Ketayungan sing jatuh gaduh. Banak saranta. Bos rupaning mari. Pangaran aku ini. Utanta ya Prajapati. Ngadep-ngadep aku maring pasih. Dadi hanu takon dateng, akelap-kelap geni jemar mari. Siapa paranta dateng mingkil? Oh, belas, belas, lekas kita lihat. Tulung-tulung mangke sira mingkil. Mapan keparan dening pan. Mapan sih asung kau gerah sira yang Betara Mahadewa. Kang aksaranta tetayungan sing jatuh nang pasir. Menadi kita Meru Kumbang Kuku. Angaraning anika liak jenar. Hui. Urung ujung. Aku malih utara. Wadia metu aku metemahan. Ibu ke kangirang. Wasung kekundra aku sira yang utara. Menadi aku. Meru Kumbang. Orang ujung aku maring madya. Dua dia buah katon kelap-kelap beli mancuk warna dateng mikir. Wah, siwur-siwur maring akasa. Wah, mijil maring pertiwi. Ana katon. Liak kumbang kutus mengkene. Pasung panugrahan sira Hyang Betari. Tetayungan ingan kesenjatakan. Ing aksaranta pasurupaning maring unggulan. Anggo pati prajapati, banaspati, banaspati raja. Siwa sama siwa, prama siwa, sada siwa. Panunggilan maring damar. Kang ada galuh olih. Wah, kita maring daksina. Wus mangkana dadi dia katut. Kabinawa rupane ulun. Lagu belum aku sangang siwa berikut. Bopong-bopong aku satu mani. Wah, singgang-singgang aku sampun harus itu. Apa kuda aku sudah pekat? Binajah dening Sang Hyang Durga Melayu. Sinunggil aku dening Sang Hyang Ancur. Kesedihanku ican di Bragala. Tapak-tapak aku bedawan ala. Kapit-kapit aku ring naga taksaka. Sigra! Ora wus mangkana rumujuk aku maring Sétra Agung Mawisésa. Pangadeg aku maring Sétra Galumayu. Pangrereh watek ing Ratu Wong Dani. Apa ki kupanda? Dadi, wong ana katon taru selaku. Wasayuban wong ana sing loh ranjana. Gedang renteng pangasika. Gedang renteng. Udah dadi aku maring gedang renteng. Enak swacatan ya walu nateng dirah. Oh, sipah-sipah aku maring gedang. Wah, sok-sok aku maring gedang renteng. Kuaton rem-rem suarani resang yang kusika. Hui. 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 Waneleng. Aku maring pertiwi. Gadia katonaken belah ikang pertitala. Ana katon wong rari. Apa ki kubanda? Hui. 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 Rari. Sayang-sayang bagus pohinganika. Mangkin kita apa susu sira yang. Dan anu melayu kita sayang bagus. Matangi-matangi ta kita mangke. Hei. Hui. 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 Wong lan dengan aku kan bakal ngomong. Waduh, kan aku dodoan. Maka kudung aku. Wateking rah wong. Wanteng-anteng aku pan panunuha. Mapingel-pingel aku basang waya. Ya, kita sisian ing ulun bersama. Lihat-lihat swadaya. Lena, leni, rarung. Jaran guyang kuasika. Perakih te kita mati. Buat sira-sira yang mimi. Apa pramasi yang wong berari. Wanya lejek mangké aku. Maring Sétra Agung minta ban sira. Hyang Hyang Birawi. Hoi. Jadi, ya, anu, Banaspati Raja datang mungkin. Banaspati Raja. Apa menawa saja. Mula ringanka usak nasi semedén sira siwan. Wonten tuh enak kita. Danang werang di mangu. Wonten Banaspati Raja. Banaspati Raja. Banaspati Raja. Yukti-yukti wisésa inganika. Aéng lopan dateng mingkini. Ngabar-abar geni metu pada ngawak sarir. Namun anu cidanta. Ganya wana kita. Usak ngasih payogan sira Sri Walunata. Siapa kadén te Walunata dira? Oké, nak te mangkin. Ida Banaspati Raja telah pejah kita mangkin. Banaspati Raja! Banaspati Raja. Dadi ada kita melayu Banaspati Raja. Sauktinia, aéng rupaninmu. Metu geni mabar-abar maring luh netraninmu. Ring tungtungin irungmu metu geni mabar-abar. Sang Hyang Ludra ngadeg maring tungtungin irung. Metu inganika subur kemah. Banaspati Raja. Magegelung inganika Sang Hyang Siwa geni korti. Ri ungkurmu sira gruda muka. Ikuhmu alalengkung kadi ampéng. Banaspati Raja. Yén yukti inganika. Utus sira Sang Hyang Betara Siwa. Apa minawa? Inganika. Pendestian sira Taskara Maguna. Oké, nak mangkin matangi kita Banaspati Raja. Suksana! Antak-antak maprasama. Mapan sira Sri Walu Nateng Dirang. Sampunang wéh panugrahan sira Hyang Betari Durga. Lan Durga Ulung Kalika Jursakna. Sumurup maring awak sarirané. Tembahan aku sakti tanpa ingan-ingan. Mangkin atak-atak mungkin Banaspati Raja. Rebut sira mangkin Sri Walu Nateng Dirang. Sekian deh. Beh. Beh. Tampil. Baik. Tampil. Le, le.